ສະໄດບາງຄົນເພິ່ນວ່າທາງນີ້ເຈິງປະຕອລົມຫັດປະລອງບັດດຸກຊ្នាំ 2019ຕໍ່ຈອບຜູ້ເຈິງໄປຈອບថ្ងៃນີ້ໃຫ້ໃສ່ເຈິງນຶກຊູຊ្នាំປະລອງບັດດຸກຊ្នាំ 2019 ហើយឥឡូវយើងធ្វើលំហាត់មួយនេះបាទហើយមានបងប្អូនជាច្រើនគាត់តែងសួរគ្រូថាគ្រូខ្ញុំសុំមើលរៀនបន្ថែមតទៅនឹង ហើយយ៉ាងទៀតបងប្អូនអាចចូលក្នុងវេបសាយគ្រូបានហើយគ្រូមានវេបសាយមួយដែរគឺ ចាយនឹងអេសកុនអិននេះគឺស្មានអសូន ហើយតំទៀតនេះយើងបានចូលក្នុងរមុនមួយនេះបាទអញ្ចឹងប្រាក់ទីជាសូនអូខេហើយតំនេះនេះបានទីជាសូនដែរបាទហើយអញ្ចឹងយើងបាននេះប្រាក់ទីជាបូកអាអណនអញ្ចឹងពងក្រដាក់ដូចនេះមកអានឹងវាស្មើនឹងបូកអណនណាព្រោះពេលប្រឡងពងដាក់ដូចនេះផងព្រោះដើម្បីឲ្យយើងពួកពេលប្រឡងគឺចង់យើងបានដូចនេះលីមីតអីកាត់រ៉ូបូកអណនដៃ FX ចំណាយនេះម្ដងបាទលីមីតអីកាត់រ៉ូបូកអណនដៃ FX បាទស្មើជាមួយនឹងបូកអណនបាទអញ្ចឹងសំខាន់ដល់បងប្អូនណាអាចគណនាបានហើយបងប្អូនអាចយល់បានព្រោះយើងគ្រាន់តែគណនាចំនួនរូបមុនចូលជាការស្រេចបាទអញ្ចឹងអូខេអញ្ចឹងយើងបន្តទៅទៀតព្រោះនេះគឺជារូបហាត់ងាយយីបាទអូខេអញ្ចឹងចំណាយនេះម្ដងបាទលីមីតអីកាត់រ៉ូបូកអណនបាទអញ្ចឹងយើងបានយើងគន់ទៅកូពី
limit ឯកតោ0បាទព្រោះនេះតាមពិត0បូកតែម្ដងព្រោះហេតុអីព្រោះ logarithm យើងគឺធំជាង0មានថា0បូកគឺយើងគ្រាន់តែ copy អនុគមនឹងមក x ដល់5បូកនឹង8នៅនេះពេលនេះ x បាទចាយនឹង x បូកនឹង9លើ x បាទអូខេបងអាចមានវិធីច្រើនយ៉ាងក្នុងការគណនា limit នេះមានបងអាចមានវិធី2យ៉ាងប៉ុន្តែវិធីមួយណាក៏ត្រូវដូចគ្នាគ្រាន់តែថាបើសិនជាយើងចង់ប្រើវិធីងាយបងគ្រាន់តែចំនួនតម្លៃមកចូលជាការស្រេចព្រោះហេតុអីយើងមានរូបមន្តដែលរូបមន្តដែលយើងមាន limit ឯកតោរក0បូកនៃ9ឧទាហរណ៍ថា9លើ x បាទអញ្ចឹងនេះវាខ្លាំងទៅជាបូកអណ្ណបាទប៉ុន្តែបើសិនឧទាហរណ៍ limit ឯកតោរកបូក0បូកបាទនៃឧទាហរណ៍ចុះបាទដល់3លើដល់3លើ x វាខ្លាំងទៅជាដល់ a អណ្ណណាអញ្ចឹងតម្លៃពីរហ្នឹងគឺខុសគ្នាមួយបូកអណ្ណមួយដល់អណ្ណអូខេអញ្ចឹងយើងត្រូវចាំហើយម្យ៉ាងមួយទៀតយើងដឹងហើយថាដកអណនលើ0បូកខ្លាយទៅជាដកអណនមកអញ្ចឹងអាចនិយាយថាដកអណនលើ0បូកខ្លាយទៅជាដកអណនអូខេអានេះបងអាចធ្វើតាមវិធីងាយបាទអញ្ចឹងនេះគឺជារូបមន្តរបស់យើងដែលយើងត្រូវចាំបាទអូខេអញ្ចឹងយើងអាចប្រើរូបមន្តនឹងបានយើងគាត់នឹងចំនួនមកយើងបានដូចជាអានេះបានដូចជា0អានេះបានដូចជាដក5អានេះខ្លាយទៅជាបូក8ពួកយើងមាន limit មួយសារទៀតគឺ limit យើងមាន limit តទៅគឺ limit ឯកតោរក0បូកនៃលោនៅពេលនៃ x បាទគឺស្មើនឹងដល់ a non ណាអូខេអញ្ចឹងស្មើនឹងដល់ a non អញ្ចឹងអ្វីដែលយើងទទួលបាននោះគឺមានន័យថាអានេះដល់ a non ដល់ a non លើ0បូកបាទនេះខ្លះជាដល់ a non លើ0បូកណាអូខេដល់ a non លើ0បូកហើយអានេះយើងបានទៅជា9លើ0បូកបាទហ្នឹងយើងចំនួនតម្លៃយកហ្មងអូខេអានេះយើងបានទៅជាដក5បាទនេះខ្លះទៅជាដកអណ្ណលើ0ហ្នឹងគឺកន្លែងនេះឯងគឺទៅជាដកអណ្ណហ្នឹងតែម្ដងបាទដកអណ្ណបូកអណ្ណបាទព្រោះនេះចេញបូកអណ្ណអញ្ចឹងរៀងមិនកំណត់ទេព្រោះវាចេញដកអណ្ណបូកអណ្ណអញ្ចឹងយើងដើម្បីកណនានឹងបានយើងគ្រាន់តែផ្ដុំវាមកព្រោះនេះយើងចំនួនតម្លៃចូលធម្មតាប៉ុន្តែយើងអាចទាញតម្លៃផ្ដុំវិញមកអញ្ចឹងនេះរៀងមិនកំណត់យើងដាក់រៀងមិនកំណត់ផងអញ្ចឹងតម្លៃ limit x ក៏ទៅរក0បូកនៃ x បាទដក5អានេះយើងអាចទៅសេបានយើងបញ្ចូលនេះយានេះយើងបញ្ចូល x ជាកតា x 1មកភាគបាយ8បាទលោនេះពេលនេះ x បូក9បាទអូខេហើយបន្តទៀតអ្វីដែលយើងទទួលបាននោះគឺកន្លែងនេះព្រោះយើងផ្ដុំអានេះមកព្រោះកន្លែងនេះរៀងមិនកំណត់ហើយយើងពុំទៅសេវហោះរៀងមិនកំណត់បាទអូខេរៀងមិនកំណត់អូខេរៀងមិនកំណត់អញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងទាញបានមិនដែរយើងទាញបាន0អានេះដក5អានេះបូកជាមួយនឹងអានេះម្ដុំនេះបាទម្ដុំនេះយើងទូទាត់មកកន្លែងនេះជាដកអណ្ណបូក9ខ្លះទៅជាដកអណ្ណបាទអូខេដកអណ្ណលើ0បូកអញ្ចឹងវាខ្លះទៅជាដក5ដកអណ្ណអញ្ចឹងវាខ្លះទៅជាដកអណ្ណអូខេអញ្ចឹងបងអាចប្រើតាមវិធីនេះបាននិយាយរួមបងចង់ប្រើតាមវិធីមួយណាក៏បានម្យ៉ាងមួយទៀតគេអាចធ្វើតាមវិធីនេះវិធីបងអាចប្រើមួយទៀតគឺបងអាចតាងតេស្មើមួយលើ x នៅពេលដែលបងតាងតេស្មើមួយលើ x នោះយើងបានតេស្មើជាមួយនឹងមួយលើ x ឬក៏ x ស្មើនឹងមួយលើ t បន្តមកទៀតយើងទីមានបើ x ខិតទៅរក0បូកនោះគឺទាញបានបើសិនជាវារកខិតទៅរក0បូកនោះយើងបានតេខិតទៅរកបូកអណ្ណអញ្ចឹងមានន័យថាយើងអាចប្រើតាមវិធីតាងអញ្ញត្តិក៏បានដែរប៉ុន្តែកន្លែងកណៈនេះយើងចង់កណៈ direct អញ្ចឹងទៅក៏បានដែរអត់ជាបញ្ហាទេគឺសំខាន់ឲ្យចម្លើយអញ្ចឹងត្រឹមត្រូវណាអញ្ចឹងអានេះគឺជារូបមន្តដែលយើងបានហ្នឹងអូខេឥឡូវយើងចូលបន្តមកទៀតបាទស្រាវជ្រាវថាបន្ទាត់ data ដែលមានសមីការ y ស្មើនឹង x ដល់ 5 ជា asymptote នៃខ្សែកោង c ខាង x ខិតទៅរកបូកអណ្ណមកអញ្ចឹងយើងតាងមកបាទដោយយើងវិចារមកដោយ fx បាទស្មើនឹងអីដែរបាទ fx ហ្នឹងគឺស្មើនឹង x ដល់5
bộ cùng bấy và lô này p để x mà lơ chỉ mua được x bộ chỉ mua được cùng bốn lợi x mà lấy cơ chế vật thiến hơi dương tăng mùi máu giờ tăng epsilon và epsilon này x và epsilon này x là mùi tứ đa sma chỉ mua được fx và đo chỉ mua nắng asymptote để dương trở tại bằng hai này và chân carbon từ mùi tế tại đặc biệt năng tế chân fx dương tiền này máu và nó chỉ x đo pram bột nâng bùng bấy à, luôn được p này x và lơ x và bột cùng buôn lơ x anh ấy đo trên môi nâng x đo pram mà chân lại ní như tiên ban mạch đa ní cắt môi ní ở hai chân nó sau bùng bấy và luôn được p này x và lơ x à, bột cùng buôn lơ lơ x mà ok dự bàn phân năng đó hai một trang mới tiết dễ phơi mà đa dương kẹt ní máu limit ekaterol bộ còn nón này epsilon này x và dương tiền epsilon này x máu small limit và ekaterol bộ còn nón này cùng với lonipe này x mà bộ chúng mình cùng buôn lựa x được ní trong máu ta ní dương ai đông bàn như cái dương nặng sma các bạn là phù sôn bộ chúng mình sôn đam đong trong việc sma sôn này ok trong đôi nít và như là đôi nít hay cây phong đôi nít y gạch và sma chúng mua năng x độ pram và chia sinh tố trệt và phù dương pratam thi nắng tổ mò sinh tố trệt khang cái đài sinh tố trệt và sinh tố trệt khang x và khất rốt bốc á non á ok thằng ấy thêm hơi dân cu chạy tới con cái ok bàn xa ăn trong máu ok bà chân miên tập bằng tê cái lại bỏ xài bà chân cái lại bỏ xài chia sinh tốt trẻ nâng dân miên tầm ở biếp nâng tế phôn chân phơ tạo được biếp sinh tiết của bán này phôn tăng được rách vô mòn tăng à cơ tôi nâng cư xe mà nâng ập xe lo nam môi tớ hay dương tim man limit này epsilon nó small zone chỉ cần sạch trong dương ai mình thì pi dạng ok trong việc thi mỗi mỗi sẽ được trao được nhiều ok và năng cứ chỉ có buôn không ca kệ nhiều ok và còn là lấy dương bờ sao nó đây thế dương to từ mới tiệt bà ok và như tha cầm nón áp si nơi chúng ta được xong một viên data năng xì ok chân dương đang hai thang data dương rô mình nắng cư dương khơi nhờ mạch đài cư y mà nâng x độ pram mà chấm này xì dương cư mà này mà cư chỉ fx mà cư sma nâng mạch đài cư sma nâng x bộ chấm mua nâng x độ pram mà bộ chấm mua nâng bùng bay và lô nê pê nê x chai năng x bộ chúng mua năng phẩm buôn lợi x và ok chứng chấm nốt xóm mini thầm mạch chấm nốt công nốt chấm nốt áp xì nó bây công nốt áp xì mà thầy dương miên ok đây mà thầy dương miên là f1 lợi x và nâng f đơn lợi x chứng nó bây rô chấm nốt xóm rồi viên f on lợi x đỡ ủ thì hoa thầy kê miên là mà thằng này cứ chia f on mà ok này cứ chia f on và chương anh này cứ chia f đơn và ok hồi như chớ và này cứ chia f đơn này x chương chấm nơi phía xong nè và chấm nơi phía xong này cứ chia x zero rồi có chia như thằng x zero cho chấm nơi phía xong chương đầm bay rồi x zero nó bán lút ra thì dương job f muối này x mà sma f phi này x mà chương như tin ban là như rõ ai rõ dương ai rock x zero và nó phải pull x zero cứ chia rưng này bao năng chương x zero nó cứ chia xì mà ok chương sinh cơm thực phẩm toán và ok bộ phim mình chụp ngon lại nó dễ sửa của nó của thay ní dương miền lùm hạt tràn chương khu sông riêng lớn tích hay bao giờ bộ mình chụp ngon phần số của dương miên lùm hạt tràn mà anh miên tập năng dương miên lùm hạt tràn bồn bay bồn pram thế đó và chung một miên trùng ngon lấy dương sụp hỏa miên ấy tôi được trùng ngon tê pro hạt ấy cô ấy cứ sơ đồng mê riêng là dương thọ riêng bị môn mà hơi và nó ok và
bà con lươn bệnh, ok bà dù là bà chẳng bà bốn mình bà dù là bà chú chạy thay dù là phòng bà hà đây bà bà chó lại na ok mấy bạn bị bà mà đi con là chia cả áp sĩ ta bà bốn mình bà thiên không này bà là mẹ thà của bạn phòng ấy bà mơ bà thiên làm quanh tới bà bà sống khăn bà thiên ok mình chỉ bị bà thế ok dù là bắt lương vậy ok và toàn mà chân chân cú xong bỏ một cái bánh của mọi thằng lương tích ok chân sống khăn như tam đan bị đam á con phụ với sân là như tam đan sống khăn như tam đan bị đam tới ai toàn mà ok và là miền này là của dù là con mình dù là chân nhầm xong mà dù là bánh ok pro hay chúng mình lùng hạt tràn lùng hạt nhưng mà miền ta pi bay năng tiếp còn lùng hạt riêng từ oi rồi hà hồn tích mà chương ok chương lao dương xong mà bây giờ làm vĩnh chương miền ta fx cứ chạy là cùng bản năng chương còn còn bật thiên mà bộ bờ sân thì chọn miền bật thiên tới chương ngọn chỗ liền á bộ chương bật thiên của bạn phò hoài bộ rồi hai bộ mở bật thiên năng tới bộ toàn bộ miền bật thiên năng bạn phồn chỗ bán á mà chương như bạn mày đại effect mà phần năng mà chương năng xí chỉ gram này năng chương chấm hiện thì mức cao chương rồi limit để cái turbo non thì effect chương anh ấy cứ chia limit để cái turbo non của bạn bây giờ mà xa hái ok chương sẽ không bốn toàn mà ok bạn chương nên là lấy phần nắng mà ok chứng đau miên trong ngó luôn xưa hai bà phù group dùng một đồng tí tí hay dương từ một trơn phù dương miên lùm hạt trơn phù lùm hạt miên trở đoán ngày nắng chứng xong lươn tích hay dương tam đán tới ná xong khăn dương tam đán ok lấy cái lấy nắng con vô lấy bà ok chẳng bao miên chúng ngót xua hai bà tầm bộ tìm mùi nằm nắp bao bộ miên chúng ngót xua hai bà bao miên chúng ngót như xua hai bà tha miên chúng ngót tế ok nhưng mà cười bà tao tầm một tiết bà ok mà chân bảo anh mình chung ngon đấy cứ xong bật to từ một tiết mà ok anh ấy cứ chỉ effect nhé effect cứ dùng bàn phần năng mà ok vô mà nó còn ok chân anh xong bật to từ một tiết mà chương tiếp theo cứ chương anh dùng cái limit để control số bột này effect chương số bột dùng con này chấm nước trôi trong máu hay dùng thở được một lít hay chấm nước trôi chấm nước tơ máu máu ok chương lại nó phun toàn là tê và hay bớt xin là dồi chơi với chuyện thở dồi hay bớt tham mình dồi tê ăn dồi trong nào ok tre thì phần mán chương cố biến mũi mũi bộ cố biến cho mọi thứ chơi thế hay chương dương minh chúng nó như xuống mà vậy thì thằng ở trong cái khu bắt đầu từ một tiệm ok vô luôn đấy ok lại nãy dương ấy cái tờ sơn bột sơn bốn giờ vừa được một nỉ thôi nè xin khăn phun chơi được một nắng hay lại nãy cứ dùng chấm nước sơn bốn chấm nước thầm này mà vừa nãy lô này bên này sơn bốn cứ đòn nón chứng dùng cùng nốt cho con này chấm nước sơn bốn hay và con mới cứ miên một tre cho màu
trade thì mui trade thì pi trade thì bay trade thì buồn chẳng à phần ăn chơi trade thì bao man mà chẳng à phần phần ăn chơi trade thì bao man mà xem khán chui prap trade không man again again which à lâu trade thì mui chơi ăn bà trade thì mui chơi ăn cũng mỗi thao again again nhưng mà trade thì man là dừng ăn chơi là trade thì man là dừng chơi ឯកតរោសុនណោមិនអាចជានីបានទេព្រោះឯកតរោសុនណោមានឋានលោកនិពន្ធឯងយើងគឺកែនីបានតែចំពោះឯកតរោសុនបូក២បាទអូខេត្រេទី3ត្រេទី3គឺប្រធានតដាលទេព្រោះនេះគឺយើងគាត់ណប្រគមនេះមកបាទគាត់យកប្រគមនេះមកហេតុអីបានយកប្រគមហ្នឹងមូលហេតុឧទាហរណ៍ថាយើងមានលើអិចបាទបូក3លើអិច ជាទីមកនេះខ្លាចជាអិចអានេះខ្លាចជាអាបូក3ចាយើងអាចទាញយ៉ាងម៉េចណាបន្ទាត់ទី2បាទបន្ទាត់ទី2យល់មិនដែរបន្ទាត់ទី2ហ្នឹងបន្ទាត់ទី2មិនបានមិនយល់បងឆ្ងល់ថាហេតុអីបានជាបន្ទាត់ទី2អត់យល់នេះអានេះយើងគាត់នឹងចំនួន0ចូលមក ចំនួន 0 មក lone penny 0 book គឺចេញដល់អត់នោះអូខេនេះ lone penny 0 book ចេញដល់អត់អា 8 នេះ ថេ 9 នោះនៅដដែល 0 book 0 book នៅដដែល 0 ដល់ 5 ដល់ 5 ដល់អត់គុណ 8 ដល់អត់ អា 9 លើ 0 book book អត់អញ្ចឹងយើងទីមកដូចជាដល់អត់ book អត់រឿងមិនកំណត់អូខេអញ្ចឹងអត់យល់ trade ទីមកទៀត trade ទី 4 trade ទី 4 មិនបានអត់យល់ កន្លែងនេះ 0.05 ហើយបន្តទៀតអានេះគឺម្ដុំនេះម្ដុំនេះយើងគណនាយើងចំនួន 0 បូក ចូល ទៅ ចេញ ដល់ អនន ដល់ អនន គុណ 8 ដល់ អនន ដល់ អនន បូក 9 ខ្លះ ជា ដល់ អនន ចឹង ដល់ អនន លើ 0 0 ស្វាយ គុណ 1 លើ 2 ចេញ 0 បាទ អូខេ Son swai kun mùi lưu pi Mà Mình đang đo ở hai Mình đang bột Mình bằng đang đo mình đang đang đấy Mà limit ấy kể từ rồi son bột Son bột luôn là bên ấy chính đo non Chân đo non kun lưng Đo non bồn buôn cái nó tới chữ đo non này Ngày nay khai thì chưa son bột Smart đo non rồi mình từ từ ok trade ទី 4 again 1 2 3 4 okay នេះ 0 0 ចំនួន 0 0 ដល់ 5 ចាអានេះ ម្ដុំ នេះ 8 លោន ពេល នេះ x + 9 នឹង ចេញ ដល់ អនន ចឹង អានេះ 0 + ដដែល មែន ចឹង ណា បាទ okay ចឹង សង្ឃឹម ថា បងប្អូន តន ហើយ ព្រោះ បើសិន គ្រូ បយល ឥឡូវ អត់ យល់ អត់ យល់ ត្រេ ទី ម៉ាន មាន ថា បងប្អូន បើសិន បយល ចុះ បយល ឡើង វិញ វា បយល បាន គាត់ ថា វា រឿង ស៊ី ពេល ចឹង បងប្អូន អត់ យល់ ត្រេ ទី ម៉ាន គួរ សំខាន់ ត្រេ បាទ ត្រេ ទី ម៉ាន ត្រេ ទី 1 ទី 2 ទី 3 ចឹង បាទ ព្រោះ សង្ឃឹម ថា បងប្អូន យល់ បាន មក ត្រេ 2 ត្រេ បាទ ព្រោះ វា ត្រូវ តែ យល់ ហើយ មក ត្រេ 2 ត្រេ ព្រោះ ហេតុ អី ព្រោះ យើង โอเคบ่าจังอรคุณจรานสังคมท่านผู้ชมเลยโอเคบ่ามีจํานวนหลายติดสู้ติบ่าสู้ត្រេទី1ហ្នឹងឈ្មោះចឹងត្រេទី1ត្រេទី2អត់យល់បាន 23 ណា 23 ចេះបងអូខេបាទអូខេបាទអញ្ចឹងយើងសុំបន្តទៅមុខទៀតទី2នេះសូមស្មានសូមខាងស្ដាំរកខុស ឬទី2នេះសូនត្រឹមត្រូវហើយព្រោះវាត្រូវតែសូនបូកព្រោះសូនដល់มันអាចគណនាបានអូខេបាទយល់ហើយតទៅមុខទៀតបាទអរគុណសំខាន់ឲ្យយល់តែមកពូគូចង់បរៀនបរៀនទៅមកឲ្យសិស្សយល់ទេហើយអូខេទី2ទី3បងប្អូនមើលឡើងវិញចុះបងប្អូនទី2ទី3ស្រីច័ន្ទបាទទី2ទី3មិនអត់យល់បងប្អូនគាត់យើងចំនួនរំលាយចូលមកណា នេះយើងចំនួនអាសូននេះចូលមកយើងចំនួនធម្មតាមកបាទហើយនេះយើងគាត់ថាសេវាឡើងវិញហើយយើងបញ្ចូលអានេះបញ្ចូលអាអានេះតាមរូបមុននេះអាលើអិចបូក3លើអិចស្មើនឹងអាបូក3លើអិចណា
Sri Chan mà. Okay, chẳng như con nói chung luôn. Tí pin tí bấy nhưng con chung luôn làm lại tê và của anh riêng mình cũng nọt. Riêng mình cũng nọt như tôi phơi lang vinh nhé. Cái này như chung luôn tao riêng mình cũng nọt như phơi lang vinh màu. Tôi phơi lang vinh con copy ở hàng lơ này máu này. Ít đọt trám này đi. Còn bay luôn thì bên này ít bộ cũng muốn lơ ít phù hạ ít những ai bị chung như bàn mình chắc. Ok. Mà ở con mà lâu dương tự to tôi một kết. Sai một lưu tha bẩn toát đa ta đại miên xâm bấy ca và bản năng chia xìm tốt nịch sai cao ông kháng ấy kể từ đó bồ non mà cho nên cứ chịu bật thiền bẩn tái đọc bè ở lại đi dương đau ý đòi ai phải dương màn vấn này nè anh nó trai tìm mùi thì dương tự xê bằng chắc á mà anh nó cứ chí trai tìm mùi ná mà chắc anh nó sẵn không thể dốt lại và bồ anh nó cứ chịu bật thiền mà bật thiền nó cứ dốt lại bồn nghe thay dương à dương còn là copy và thêm vào với nhé mà ok và tôi biết dương tăng epsilon môi hai đấy dương tăng epsilon smart effect đỏ năng à sum asymptote để dương trở hai nữa nghe lại nè một là hai đấy để xa ta để xa dương thời tật tăng trong thằng non phone này nó không buồn và kê đấy buồn và kê dương thời tật tăng epsilon này x smart effect đỏ năng năng và đỏ năng à x đỏ pram năng màu hay tôi biết dương còn là copy để thay mặt đông ní mà một đông nít cứ chia effect nhé mà effect đỏ nó ngại đỏ pram màu màu ok ok mà chẳng ba trăm phần cù trăm cù vô đó ok chả ní phone vô lại mà tre ní và bạn ok và tôm tiếp anh đi x đỏ pram anh đỏ x đỏ pram chẳng anh cắt cái bàn chẳng là sao phẩm bay luôn được bên x lợi x phẩm buôn luôn được phẩm buôn lợi x nhé chương sinh không lái đi con toàn à mà lái đi toàn mà rồi thì rồi toàn mà và toàn tiếp anh đi vinh rồi chương nhưng con một cái limit epsilon này dương rồi đang máu limit này anh khai từ robot nón này epsilon đang thèm đòn và dương phương chẳng ấy hay toàn tiếp dương ba là đi sâu hai đấy phù dương miêu muốn mà nhá phồn ok à phun trong ọt tang của bạn đấy phun ọt bằng hạt tê nhưng tang nó dương trong tang của bạn mình tang của bạn dương miêu cũng muốn pí phun cũng muốn nâng cù xe rùi ấy mà limit ấy cái tờ bồn non này này ô tí ho vùng bồn lợi ích dương cù xe mình đòn ấy cứ sồn nó ok bố mũi chùm luôn là non sồn mà chương tiếp bị limit mà ekaterop bộ còn non này luôn được bên này x mà chai đường x soi con ấn mà ấn thông chiều sâu nó có smart sâu này đang chờ symptomatic ok chụp anh ấy sâu sâu một sâu sâu hai đấy bạn đang thay symptomatic mua là hai đấy bạn đang thay chờ symptomatic cứ vì mình mua là hai bởi vì để xa tay nó bị đi dương phong đội chân máu kia vừa sai cáo nó rùm tờ rô cả xìm tổ trệt nó bị rộp nóng khả nó hay mà giang bị tiết để xa tại vật tổ trệt cứ mình tùm rung y gris mà ít bốc bê mà y gris mà ít bốc bê cứ chia xìm bê ca bằng tổ mà cho nên cứ chia xìm bê ca bằng tổ trệt nghĩa thà A dương A chia rộp bò E bởi xanh chia A xma xôn y gris lại xma B và A thông dương xôn chia bằng tổ cáo mê con prap tư thông dương xôn hay mê con prap tư tổ dương xôn dương kết tổ tam năng và mua chùm nó lừa non sâu mà ok tâm trời ơi nhé chân dương sâu nó sâu nó hay cana epsilon nó được phong đo để dương kẻ ni limit để kẻ thật bộ non tâm mà sâu nó kia nhỏ ở quay đời chia anh cũng để dương đo nó việc này thì chia xin tôi trẻ tầm đồng bạn chân sử dụng được bốn toán mạch ban mà đỏ pram nè cứ ngã vật thiên cái này mà cứ vật thiên cái direct mà anh đọc pram chẳng á chẳng cả là anh đọc pram nó cứ việc vừa ao anh cứ chia với đi cứ cho người dùng cửa hàng nhé phần chẳng như thật có buôn không ca kẹt này cứ phần nặng nè cứ chưa có buôn không ca kẹt này là ok chẳng sân cầm tập bốn toán ok xin tốt cho mình trong cái phần phần từ mưa lăng với cứ limit cái tờ a effect mà bộ đỏ non màn vi chia xin tốt cho ba trăm tờ phần ai para rùng môn pì anh ấy a
smart effect lơ x nó bên đấy cái trò bộ đòn nó rồi có b smart năng effect đó ax nó bên đấy cái trò bộ đòn nó tại không cả này này cứ cái trò bộ nó ok chương sẽ không được hoàn toàn mà chương cục toàn từ một tiệt mà ok chương chung một đòn đi hai bạn ok call này mình thay cầm nó áp sinh chúng nó bị sao viên data chúng muốn năng sai công si ok chứ người lùng hạt trăm pi pon đọc buồn lắm cứ việc bởi vì mình theo bảo bãi còn cứ dùng khăn chứ người bởi dương chết mình và thế lùng hạt mình vẫn đang này ok à lấy dương châu mà đi mà cũng nói áp sinh chúng nói bớt sau rồi viên data năng năng chứ nhưng còn ở vip smart năng smart này mà nữa đo pram cái này rồi chúng nói bớt sau cứ dương ở vip smart này ok chúng anh cho xe anh cùng môn tới gọi nghĩ luôn dương a c x đỏ pram dương cho f x smart tầm đồng nên chúng ta được chia bốc bay lên được tên x l x bốc bốn l x và smart x đỏ pram chương như cắt này mà nó xong bay luôn được tên x và bốc bốn lơ ếch bùa ní dương ếch bà chô mưu ếch bàn sma sâu ná bà tâm tí đi màn bây lô nè bà nè ếch bà bô bùm bùn sma sâu ná ok ok cứ bà nắng bà tâm tí dương bà nè khai chìm bây lô nè bà nè ếch bà sma năng đo 9 chênh tinh 3 là nick client chi lô nè pn x và sma năng đo 9 3 lươm ok năng này đo 9 lươm 7 chênh tinh màn x và sma màn là phần này ok chân ta dưng sma màn là này chúng ta dùng smart mà nó không phần này chơi bán và cùng một đầu lại nick cứ dùng điện thoại màn ấy chứ ta smart mà này phần nội dung phần chưa bị chạy phong ta ta phần nội dung nó nội dung trong chấm nổi na là hay miền trung ngon trong chấm nổi na nó dùng pram ở ta tre thì màn phần á phần nội dung nó nội dung tre thì màn mua là hạt ấy chứ phần bây giờ phần xuôi cho bạn máu nếu mà kru ngi sung nung ka bjol pu bet sen na jeung ngai tha ot yol ot yol yang mach dai ot yol nung yang mach dai ok chung jeung smœu tha ta jeung chnal lai na tre ti proman ma mul haet lai na ok chung jeung thong min haet phong ai chung na ba ok alau jeung mœ lo ni pen x sma do 9 lơ 8 chung jeung tin ban x sma proman ba chúng như mình có muốn muối mà nó bơi con cho bạn thêm đóng mình nên chạy vào như mình có muốn muối cứ như mình là ưu tiên ho và ưu tiên ta luôn được về này x và sma nắng bầy chúng như tìm bàn x và cứ sma nắng ở xoay con bầy chạy ok cứ bàn nắng đó hẹp tâm tiết ưu tiên ta luôn được về này x và sma nắng đọc pì chúng như tìm bàn x sma nâng ớ xoay con đọc pì mà cư dư mê rục môn mà ok chứ dư mê rục môn bán đăng mà ok chứ cái này dư ba rục môn chừng ấy và chứ dư tìm bán ớ xoay con của mà lại nhá cư ớ xoay con đó 4 lơ 7 nữa ok cứ cần
ឬក៏យើងអាចសរសេរម្យ៉ាងទៀតយើងអាចសរសេរតម្លាក់ចុះក្រោមបានគឺសរគុណ9ចែក8បាទអាចសរសេរពីរយ៉ាងបានអូខេអញ្ចឹងសង្ឃឹមបងតនអានឹងគឺជាអាប់ស៊ីសបាទអត់យល់សូនមិនបងអត់យល់សូនទៅនេះហ៎សូននឹងនេះមានថាយើងទូតតនេះមកបាទអានេះកាន់មួយនេះអស់ហើយណាគឺជីពូវាសូនហើយពូយើងកាត់ទៅវាអស់ហើយវាសូនណាអូខេកាត់ទៅវាអស់ហើយសូនជាយបាននេះគឺប្រប៉ុណ្្នឹងមកហេតុអីព្រោះនេះផ្ដុំគ្នាបានព្រោះនេះអិចអិចដូចគ្នាយើងអាចបញ្ចូលជាជីវភាពបានជាមួយបានអូខេបាទអញ្ចឹងសូមបន្តទៅមុខទៀតបាទអូខេអឺបន្តទៀតយើងគេឲ្យយើងបង្ហាញថា fx ស្មើនឹង f prime x ស្មើនឹង sin x លើ x ក្រេអញ្ចឹងអឺដោយយើងដាក់វិចារមកដោយ fx បាទស្មើនឹង x ដល់5បូកនឹង8លោនេះប៉ានេះ x លើ x បូក9លើ x អូខេអញ្ចឹងយើង derivative មកតើ derivative មកស្មើប៉ុន្មានដែរបាទអពុយមានរូបមន្ត derivative បាទគឺយើងមានរូបមន្តអីខ្លះដែរបាទគឺអុយលើ v ហើយនេះជា prime គឺស្មើនឹងអុយ prime v ដល់ v prime អុយបាទលើ v ក្រៃអញ្ចឹងគឺជារូបមន្តមួយរូបមន្តមួយទៀតឧទាហរណ៍ថាគ្រូមាន1លើ x បាទនេះនៅជា prime អញ្ចឹងគ្រូអាចសេបានជា x ស្មើគុណ -1 នៅជា prime បាទនេះខ្លះជា -1 ខ្លះជា -2 តែម្ដងឬក៏ស្មើនឹង -1 លើ x ក្រេអូខេអាហ្នឹងគឺជារូបមន្ត derivative បាទអាបន្តទៀតយើងមានរូបមន្តមួយទៀតគឺ x បាទគូសអស់ទាំងនោះ x prime គឺស្មើនឹង1បាទ derivative ចំនួន t គ្រប់ចំនួន t ទាំងអស់ derivative មក0បាទអូខេអាអញ្ចឹងមានតែប៉ុណ្្នឹងទេហើយ derivative មួយទៀតគឺ derivative ឡូននៃ pn x បាទ derivative ឡូននៃ pn x គឺស្មើនឹង1លើ x បាទណាអូខេអញ្ចឹងនេះគឺជារូបមន្តដែលយើងត្រូវគណនាព្រោះយើងត្រូវគណនាទៅតាមនឹងណាបាទអូខេអញ្ចឹងមានរូបមន្តអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងយើង derivative មកយើង derivative f' មក derivative នៃ x បាន1បាទ derivative នៃ5បាន0 derivative នេះបានដូចជា8យករសានៅដដែលទៅហើយនេះយើងដាក់ uy លើ v បាទអញ្ចឹងបានដូចជាលុះនៅពេលនៃ x prime uy prime v ដល់ v prime អុយ v prime អុយគឺអានេះហើយលោកនៃពេលនៃ x បាទ x ចែកជាមួយនឹង x លើជាគ្រូតោះមកនេះ derivative 9មកខ្លះទៅជានេះ derivative 1លើ x គឺស្មើនឹងដល់1លើ x ក្រេអញ្ចឹងវាខ្លះជាដល់9លើ x ក្រេអូខេអញ្ចឹងឥឡូវនេះយើងបានទៅជា1បូកជាមួយនឹងព្រោះ0មកគិតទេបាទ8អានេះអាអេក្រេអាលោកនៅពេលនេះ x derivative មកបានប៉ុន្មានដែរនេះបាទ derivative មកគឺបាន1លើ x ណាបាទអញ្ចឹង1លើ x គុណនឹង x ខ្លះទៅជា1បាទអញ្ចឹងយើងមិនទៅសេច្រើនទេអានេះ derivative នៃ x នេះ derivative នេះបាន1អញ្ចឹងលោកនៅពេលនេះអឺតំទៀតអានេះខ្លះទៅជាដក9លើ x ក្រេអញ្ចឹងយើងគាត់នៅតម្រូវភាពបាយមកអាតម្រូវភាពបាយមកនេះបានជា x ក្រេអានេះខ្វះ x ក្រេបាទអានេះបូកនឹង8 1ដល់លោកនៅពេលនេះ x បាទដល់9អូខេបាទអញ្ចឹងតម្លៃគឺប៉ុណ្្នឹងបាទហើយបន្តទៀតយើងគាត់នៅគុណពលិតមកបាទនេះខ្លះជា x ក្រេអូខេហើយនេះនេះទីមកនេះជា x ក្រេបូក8បាទដល់8លោកនេះពេលនេះ x ដល់9មកអូខេអានេះយើងទូទាត់មកយើងឃើញហើយបាទគឺ x ក្រេបាទដល់8លោកនេះពេលនេះ x ដល់1បាទស្មើ0លើ x ក្រេអូខេអញ្ចឹងតម្លៃគឺប៉ុណ្្នឹងបាទ
Okay, chung a sinh công tố tòa hay a gentleman, my dad, đi nhìn tìm man genic, mà như thế mà đi nhìn genic, đi nhìn rock hơi. Cứ smile an acre, và dog nung bay, nôn a penny egg, mà dog mua chung mà ok. And uncle chia sẻ, đi nhìn a gom not ban. Okay, and uncle chia tìm lại của panama. A chung cùng nói với cứ trong phần hai thay vì miền gen này nào gen này mũi đá gen này là express mà là phải phim này ok chương tập văn đăng tê hay chương to tập mũi tiếp bản phô vì miền đồng hạt tràn của nát mà sức xa thì được tiếp nên cùng f đã đăng tha sự mấy ca gen x mà số miền trùng lai x mà mũi là x mà alpha. Okay, chung a note jung in a million handling with it. Bona chung a sinkum the phone, jewel high, a young chap of all the mutit for the sun a jung. Who a yerum, lum hand movie by lum by jung, ku chung for print upon jewel. Don chung the catch of my pill, chirana, chung a young chisim, a good of me ever. Okay, chung. Lại nick dương sức sàng thiệt phiếp này anh cùng F cùng nọt đòi xe mê ca dân x mà xôn miên trùm lợi x mà mũi nâng x mà nâng alpha mà chân sức sàng thiệt phiếp này F cứ dương đòi dương đặt đòi quá mà đòi F rìm này dương mánh cứ x mà nâng dân x và lợi x rì chân dân x lợi x rì chương gen này chương smart man mình và gen này chương nick từ acre dom bay luôn pen x dom mùi và ok acre và dom chung mùi nâng bum bay luôn pen x và anh ấy dom mùi anh ấy là acre và thế và chương như trong sốc xa tra therapy của từ mấy sức sàng tra theo phía bán được sức sàng theo phía bán lúc tra dương ở viết smart zone xong chân ở smart zone cứ phần năng mà hay dương tin man ngoài đá dương tin man f này muối cứ smart zone mà hay f này alpha có smart zone này ok miền này thành chân đó miền thà vì miền rừng vì thà cái na gen x miền rừng mình còn nói mọi f prime này có miền rừng này chân dùng bàn f này muối smart zone f này alpha có smart zone này chân với địa dương miền cứ miền thà dương thời tại cụ thể rằng sinh nhà cái muối và pro toàn địa dương cụ thể rằng sinh nhà muối tôi dùng đăng thà ta ghi nhận được đại pro với địa dương trong phần hai nó cứ dương còn đấy. Trong hai thà ta vì mình rưu hình mấy khá mà ok chân đôi xa alpha nóng thông chương mùi chân dục ban tờ răng sinh nhà này f prim này x mà anh ấy cứ chỉ x anh ấy cứ chỉ f prim này x cứ anh ấy còn là chân đã ta thế phù hai đấy phù anh ấy f này mùi anh ấy mùi cứ này mà anh ấy cho anh ấy sồn mà cho f này alpha có smart prime alpha có smart nó sâu này chân anh ấy cứ chưa trang sinh nhà bắt tay chưa đăng tha ta prime nó về đồ sinh nhà nhưng mà ai coi nhưng mà gì pro hai đấy pro thái prime này chưa nó về smart nó ấy cái đồ bay luôn được pen x đồ mùi chân bốn đăng tha ta về sinh nhà bốc được còn sinh nhà đói mà chúng mà xin là bọn tôi tiêng thì ta hạn ta dương đại sinh nhà bốc được cơ sinh nhà đỏ mà không cả này nịch mà ta dương đại sinh nhà đội mình đại khu vực sân mà dương ở smart zone đó nên rừng chẳng men thì tập về sinh nhà vĩnh sinh nhà thì ta dương anh đại ban đời thì sinh nhà bốc được cơ sinh nhà đỏ và bột tiếng bay và ok đỏ ok miền hạt hò về và trong thiết kế của bức thì hạt hò và trong phần này sẽ cất sẵn tại dương đã xin nhà nó xin nhà bốc được gọi xin nhà đỏ của miền bay cái lon mũi pi bay
song khang bok á ok trong trâu và song khang bok bốc đỏ bốc ok bốc đỏ bốc ok và như mấy tiết đỏ bốc đỏ ok mà chẳng là như sạc tự tiền ta bất vì mình hạt phò là vì hạt phò là dưỡng nặng bốc đỏ bốc rồi có đỏ bốc đỏ nó vì mình hạt phò là mà mình chẳng nặng đỏ nó còn đà là ok thăm trở ấy mà đôi tôi ok và chân xem ok và cấn và ok bột đỏ bột là ok trong trời và đi vá có tha rock gì prim sân á mà ok trong trời ok và bà ta cho tha phone thời trang mà bộ bộ hết bộ expo nâng logarit nâng phone ai person mà phone người ta toal mang tên người ta phone nó đăng thật đại như mạch đồng bay phone là ai nghi dốt phone con này chùm nua sân màu chứ chùm nua ưu tiêu hóa ta phone chùm nua ơ má anh ấy ưu tiêu hóa nè anh ấy kêu nó kêu ưu tiêu hóa phone dốt lấy bây giờ phone toal là tha dương toal thằng tha dương ở đằng thời dương nặng mùi na phù chú cá bê khá thời dương đi thay tó chứ dương mình bị thi mùi đồng bây đọc sai à thiệt tó lắm cơ mình là chả bộ thì hoa thời dương đã lại ní ông mà tham mùi lửa ơ cho cây mùi lửa ơ chẳng có thì hóa nè anh ấy còn là chiều thì hóa tế phù mùi lửa vì tôi chưa mùi cho nên mà phải chỉ dương chùm lưu hà ảnh đang đòi mùi lửa ơ được chỉ cái đấy mà đỏ bấy lô nịp bê nên mùi lửa đỏ muối và nè lửa mùi lửa cái chi cái này ok chẳng dương ai chả đã nắng pro hai đấy phôi dương ai thật tay sân tới ta viết bốc được đỏ với chỉ miết được gạo với chỉ miết chẳng à khóm đấy viết với chỉ miết này chẳng dương mạch cật này ăn đông đi với chỉ miết này chẳng dương cất đà lơ và này cái chi mùi lửa cái đấy mà ai đỏ anh ấy khai chế đỏ đỏ bột bông bầy đỏ mùi chân viên thông chiên sồn mà ghé chân cái lái nó là tập bột và chân đã bột rồi mà anh nó không cạn này thì dân toàn người thay dân đang phương tạm thì ná cứ dân còn là chúng nó nằm lại chỗ tới dân đã xin nhà dọc tầm đó ok chân mà sức xa bây cạn lấy gọn chân như phòng không cạn này mà ok chẳng là dương thôi đi sân đôi bồn mình còn dây chẳng dây đạn đào mà đòi dây này ếch dương mà đòi dây này ếch mà người đáy phù ếch phim này dốt sinh nhà ta mà nặng chẳng là ếch kế đo với lô nịp bê này ếch đo mùi ok chẳng như bàn dây này ếch phù phần nắng hai bộ tôn tiết phôn đề rồi về về sân mà phù hai đứa bàn dương đề rồi về phù cùng nó như trong năng thật ta nó chỉ lo vì môi từ alpha viết vitamin rồi có vitamin rồi có pison bạn pison đã pido non từ môi nắng ta viết vitamin rồi có vitamin rồi có pi alpha từ bồn non nó viết vitamin rồi có vitamin chính như thở drv gen này nhân sinh bạn chỉ pi và về riêng smoke smart thì còn lại đi anh em vậy lợi mà chương dương quân tầm đầu kia bài máu anh em chỉ pi cái đồng bầy mà chứ như ở Việt Nam nó sâu nè chứ như tìm bàn như tìm bàn như mạch đá như tìm bàn PH lực chì gửi
đom bay smart zone hay cái là này nhưng mà nó chia ikere smart bốn thì tìm anh x smart nắng bột đỏ pì bàn tay nhưng cho từ pì bột đỏ pì cho cái bà bột pro hai đấy pro anh cùng bảo dưỡng cứ luôn được bên x chẳng luôn được bên x mới thay x thông chương zone chẳng x smart bột đỏ pì chẳng thì tìm anh x smart đỏ pì cho cái nhưng mà x smart pì đấy ok hay tôm tiết mà vậy thì dương transfer tôm tiết mini thay cho bạn x mà p ấy hay dương sắc xa gì nha rồi bao hàng j prime sơn màu mà chương chương dương sắc xa gì nha vì máu về thay cho bạn anh ấy cứ chia x mà anh ấy cứ chia j prime này x nếu cứ chia gì này chương này về sốn anh ấy về muối và anh ấy về bà về pí và pí anh ấy và ok ok là này cái smoke smile chỉ mới kêu bây giờ là còn pro anh là này còn thời chưa tha vì mình là cái nào mà năng không cả này đây prime này đang miền sinh nhà tam gì này là mỗi dương thấu đều về anh gì này đang một xà tiệt pro là bay ban đang cho thà ta bị đỏ non tập mũi được có bị mũi tập alpha được có bị alpha tập bốn non nó ghế vitamin được có vitamin ok chương ok chung yêu mơ lani anh ấy cụ mang anh ấy cụ bàn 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 anh ấy x mà nó pi nom ao y j prime này pi nó cứ mà nó sâu mà chương lùm hai độc hệ này smoke mà nhờ chương sừng không tập ôn tam nan đồng học này bà chương lại này chương mở thật tá cô nói như trong đạn này như trong đạn thà sừng nhà pi sâu từ muối về bốc được cái đỏ pi mùi từ alpha bốc được cái đỏ pi alpha từ bồ non bốc được cái đỏ chương này đồng bài đồng tham bộ đó cứ dùng trơ tay thôi như mạch đài cứ dùng trơ tay để về j prime nông mà xa thì mà để về máu giờ rồi về nữa rồi về chương mà rồi về hai tuần tiết cứ dùng sức xa ra thì được kiếp được bó j này trong vì mình peak cho thay dùng trơ kiện này pi tăng không cả lấy đại vía dọc sinh nhà tam phi dọc mà lại nếu như bạn được chuyển trường phần tay như số mở thật ta alpha stenotitang là stenotitang ý thì có alpha stenotitang đi của alpha nhưng còn đăng thay alpha để kê hỏi máu cứ alpha thông chừng mùi phần tay dương ở đăng thay ta alpha đó vía thông chừng pi rư có dương ở đăng thay ta alpha thông chừng pi rư có alpha nó tổ chừng pi dương ở đăng này và dương ở đăng anh ấy dương đắng mà dương đắng mà cụ vô mũi mũi buồn buồn ấy bà con chỉ smoke mà dương mình đắng phun được chạm không cả này đầy miên dọc xin nhà tạm phí dọc cứ dương tôi phụ bạc đang dược đề về bị tỏng chứ là đề về bị tỏng nâng miên phí lực là smoke smile hơi sau phía chứ là sau phía phải chìa mà rồi nếp hai chìa miên pram này ấy thế là ai thử bàn đấy ok không cả này nằm chẳng bà ok chẳng nhưng mà để về xa tiết anh ấy dương ngọt đằng dương ngọt đăng thà alpha dương thông chừng muối thông chừng pi rồi có tổ chừng pi vậy thế hay anh ấy dương đằng như thà alpha thông chừng muối kịp hẹp mà chẳng và ta dương đằng thà ta viên nơi chừng lo nào viên nơi chừng lo muối tổ pi rồi có viên nơi chừng lo pi pi tổ bồ nó dương đằng này chẳng như thật thực tế phút ta dùng mấy đồng bề đằng thà alpha nơi chừng lo nào chương lớp bay đăng thà alpha nơi chỉ lo nát pro dương miên
genex ba sma nang man dai jeung meur genex de jeung mien genex de jeung mien ni keu x ray bok x ray dok lon pen ni x ba dok 1 na nang keu ku kot ta pen lang veng na ni ok ni chung kalai ni chong yeu tha cha utihor tha jeung chong dang tha alpha no chloh pi na to na chung jeung trou phoe tis rei banom lang na tam tris rei banom mai na Terus ribuan orang lain dah alami salah sepekan pun untuk jam Terus ribuan orang lain dah Terus ribuan orang lain dah alam Jumlah F Oh, jumlah J J ni J ni E Yang teh J ni E sana ba. J ni E sama man Puh terus ribuan orang lain dah pun tuan eh Puh ni yang cahai Puh Jumlah terus ribuan orang lain dah Minta Ku kotu muna ada mau Terus ribuan orang lain dah Minta ik mui XP và cứ X mùi nó XP chẳng 3 nó chỉ lọt nó 3 FX mùi còn nóng F này XP tôi chỉnh xôn cái tiên bán F miền rực và mùi dòng tích và chân lọt và chân lo ít muối ít pi và ok chân này tris bật đầm lại cái nào và chân dê này ơi cho mang được chị ở cái đấy và đỏ nâng váy lồn pe này ơi đỏ muối và chân cho mang được chị ở cái đấy đỏ váy đỏ muối chân ở cái đấy vì mà pi cho chất sâm muối bạn sẽ pi pi cho chất sâm muối bạn sẽ pi lực chi gây tới việc này mình ở gây đó buồn chân xu thật thông chân sâu rồi tôi chân sâu mà chân là nắng thông chân sâu rồi tôi chân sâu mà ở gây đó buồn mà chương phong mời thật ta thông như số được từ khi sâu mà ở gần đây đo bằng bồn từ khi sâu ok thì chân ở gần đây đo bốn cứ ok trong trái tôi chân sâu là cứ dùng thực chế mưa nắng đá đó phù còn cả này để dọn mình cả sâu ok là còn là lời dương mà chân thì tôi chỉ số cho dương rô một tiệt ta như rô dê này mà nó bây giờ con khi tớ ở trên là tập hóa mắc con khi tớ tôi chân sâu đấy chân như rô tầm lại là mùi đã thưa ở dê này dương nắng không chân sâu chân dương mưa thật ta dương vô lý của màn lại dê này màn là bà ok à, chân không cả nên nếp bốn trong chữ rơ dê này màn là bạn con trong chưa được dê này và mà nãy mà ok dê này mới được pì dê mà tiếp mà ok bạn dê này pì ok và trong trời lo cứ sống đã tam năm tam đó mà ok trong trời con trong nãy dê này mà của bạn ấy nãy tay dê này pì sân tới bà phù hợp năng về smoke smoke tiếp phun lùm hạt bọc phết đi ở từ bọc bụi ở từ lùm hạt bọc bụi à ở từ hạt lùm hạt bọc bụi ấy prima smoke gene x lơ x ray năng ở từ dọc sinh nhà tam phi dọc năng cứ năng như thời bây giờ kịch và cứ về thời ca thôi tam năng nhé gene pi dùng chủng máu nhưng mà được chia pi ray đỏ bảy lùi pen pi đỏ mùi chương như mang được chỉ bốn đó
8 នៅពេលនេះ2បាទដក1អញ្ចឹងនេះវាខ្លាំងទៅជា4ដក1វាខ្លាំងទៅជា3ដក8នៅពេលនេះ2អូខេអញ្ចឹងតាស្មើមិនដែរបាទ8នៅពេលនេះ2អញ្ចឹងនៅពេលនេះ2ស្មើមិនបាទโอเคนูนิเป็นปีสมามันบ่าจังนูนิเป็นปีคือ0.7ให้บ่าโอเคจังยังกรณายก 0.7 บ่าอันนี้บ้านอยู่ที่3ดอก8ตา 0.7 จังสู้ถ้าทมยัง0หรือตัวยัง0มาហើយ8 គុណ 0.7 វា 5 ចុចជាងបាទ 5 ចុចជាង 3 ដល់ 5 ចុចជាងវាយើងតូចជាង 0 ឬធំជាង 0 បាទអូខេអូខេដល់ 2.6 បាទត្រឹមត្រូវមានថាតូចជាង 0 អូខេតូចជាង 0 បាទអញ្ចឹងអានោះនឹងតូចជាង 0 ណាបាទចឹងសួរថាការជ្រើសរើសរបស់យើងនឹងត្រឹមត្រូវដែរទេមានថាគោលបំណងយើងចង់រក x1 និង x2 ដឹង fx1 គុណ fx2 ទៅជា0អញ្ចឹងតើការជ្រើសរើសរបស់យើងត្រឹមត្រូវដែរទេយើងមើលណាមានន័យថានៅពេលដែលអានេះទៅជា0អានេះទៅជា0ទៅជា0គុណទៅជា0ប្រកបជាយ៉ាងម៉េចដែរប្រកបជាធំជាង0បាទអញ្ចឹងកាលណាធំជាង0គឺយើងមិនយកអាហ្នឹងទេអញ្ចឹងយើងដាក់ z នេះមិនទៀតបាទយើងរៀបតម្លៃយើងរៀនតម្លៃធ្វើម៉េចតលតែវាធំជាង0ណាមួយសិនតលធំជាង0គុណតូចជាង0បានតូចជាង0អញ្ចឹងបងជ្រើសរើសមើលតើតើយើងជ្រើសរើស Z នេះមិនដែរបាទឥឡូវបើសិនគ្រូជ្រើសរើស Z នេះ4ពួកឧទាហរណ៍តែយើងជ្រើសរើស Z នេះ4ចុះបាទពួកបើយើងជ្រើសរើស Z នេះ2អត់ត្រូវទេព្រោះ alpha យើងអត់នៅចន្លោះពី2ទៅ E ទេព្រោះហេតុអីពី2ទៅ E កាលណាយើងគាត់គេនេះវាគុណនេះចូលមកវាធំជាងនេះណាធំជាងធំជាង0អូខេអញ្ចឹងវាអត់ត្រូវទេបាទអញ្ចឹង z នេះ3 z នេះ3ក៏បានដែរបើសិនបងចង់រក z នេះ3គណនា z នេះ3វា1លោកនេះពេលនេះ3វា 1.1 អូខេ 1.1 អានោះវាខ្លាំងទៅជា 8 ចុចជាងអញ្ចឹងអានោះ9អូខេបាទបើលោកនេះបើសិនជា z នេះ3បងតេសខ្លួនឯងណាបាទជា3ពុំតែខ្លួនឯងហើយឥឡូវគ្រូជ្រើសរើសនេះតែម្ដងបាទគឺគ្រូជ្រើសរើសនេះ4ជានេះ4យើងចំនួនសិនមក4ការ៉េបាទដកនឹង8លោនេះពេលនៃ4ដក1អញ្ចឹងនេះបងនឹងខ្លាំងជា16ព្រោះនេះវាធំអានេះខ្លាំងជាដក8អានេះខ្លាំងជាលោនៅពេលនេះ2នេះជាការ៉េបាទអានេះដក1ចឹងវាខ្លាំងទៅជាម៉ានហើយវាខ្លាំងទៅជា15អានេះវាខ្លាំងទៅជានេះអានេះស៊ីសងមួយនេះ15បាទតើមកនេះខ្លាំងទៅជាដកពោះ2នេះតម្លាក់ចុះក្រោមមកនៅជា16នៅនេះពេលនេះ2អញ្ចឹងយើងដឹងថានៅនេះពេលនេះ2គឺ 0.7 ជាមកនៅ6ក៏តើនៅ 0.7 អញ្ចឹងយើងសូត្រវិធំជាង0ឬក៏តូចជាង0អូខេគឺមានកានេះមកបាទសូដាលីនក៏ឆ្លើយហើយគឺឃើញប៉ុណ្ណឹងណា z នេះ4គឺឃើញប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងយើងគាត់ថាបានប៉ុណ្ណឹងមកអូខេហើយហ្នឹងហើយវា4ចុចជាងហ្នឹងបាទ z នេះ4ស្មើមិនគឺដឹងទៅវិជ្ជមានដែរបាទអូខេអានោះនឹងវិជ្ជមានណាបាទនឹងវិជ្ជមានហ្នឹងអញ្ចឹងវិជ្ជមានអូខេបាទកាលណាទៅវិជ្ជមានហ្នឹងយើងវាចាមកដូចនេះបាទដូចនេះអាល់ហ្វានៅចន្លោះពីណាទៅណាបាទអាល់ហ្វាគឺនៅចន្លោះពីពីយើងយកតម្លៃណាដែលគៀគឺពី E ទៅ4បាទអូខេ
bà chân dương vị cha ba này phù hai ấy phù chơi này con đường chơi này buồn lắm cứ tôi chơi sôn chân cái tôi chơi sôn thì mà lấy này alpha cứ nói chuyện lọc pí tới buồn ok bị tới buồn chân miệt tha cái này alpha như thân nói chuyện lọc pí tới buồn như tin mà mình đấy như tin bàn alpha cứ nói chuyện lọc đi miệt tha cứ nói chuyện lọc pí pí tới buồn còn non này bà chân alpha cứ nói chuyện lọc nắng chân như tin bàn alpha cứ nói chuyện lọc nắng chúng như tìm ăn rước mùi tiền chúng như bàn này rước mùi tiết cứ sâu chạy ok rước mùi tiết chúng lại nâng smoke smile lại nâng corona rock tha ta alpha nó chở lo pina tona nó cứ mà phần năng mà đông năng mà phần năng chúng mà phần năng như tìm ăn alpha nó chở lo tí tới buồn ok hay cái tôi mà tiết cứ dừng thở đạn tha ta ta sinh nhai nhận đổi lại cùng mấy như rock khơi máu gì prim đại dương khơi nè P ấy cái đấy đo cũng vậy. Chẳng biết phải chia P cứ nên lấy nick bốc, nick bốc, nick đo, nick đo. Ok. Tóm tiếp việc cho, nick máu cho và nick việc cán, nick máu cán. Chẳng GNP, GNP dương rồi khơi mạnh khơi mạnh. Và nick GNP dương rồi khơi mạnh nắng cười nè. Và dương rồi khơi mạnh nhá cứ. Bạn ấy viết mà màn chết bay bạn ấy bay đỏ nâng cứ khai chia đỏ pi chạch của màn con đỏ pi chạch của mùi nữa ok nó cứ đỏ pi chạch của mùi và bạn ấy cứ đỏ pi chạch của mùi nữa chân dấu mờ bà ok chân bà ok chẳng em chỉ lúc cô chưa chỉ em bây giờ là và lúc cô nên bây giờ ở bàn chỗ mà cô chăm cô bây giờ làm quen còn làm hàn mới này cô làm hàn mới này cứ smoke smile hay bữa sau này dương chụp làm hàn phổ biến năng lực cao dương thời trẻ thơ cô sau bữa sau năm rồi nãy bài chưa nãy ai thơ ban bài chưa tam nãy mà tam cô cất nữa ok chương làm hàn với smoke smile thích mà lấy chăm cô bây giờ làm quen cái này nắng mà lấy dương mờ lấy cụ bây giờ làm vinh cụ bây giờ mà pro sản mà chương gen này chương mà bên này tam thứ bảy mang ngân là giúp thứ bảy mang ngân là bây đang thay ta alpha nó chỉ lo là pi chỉ lo pi mùi từ pi rồi còn nó chỉ lo pi mùi từ số rồi còn chỉ lo pi pi từ bộ non chương này chỉ chúng nó quan trọng chương làm bây rồi chúng cái này nó mang cứ dương rồi thứ bảy tam thứ bảy còn đâm lại ngân là tim mang phần năng chương pi từ bốn gen này pi từ bốn miền thay đổi lại năng kia cái này chương bờ sân chỉ pi từ bốn của dương cho ba này phù ấy anh ấy tàu dương sôn anh ấy thông dương sôn chương con anh ấy tới với con chế tàu dương sôn chương cứ kẹo trong cho cả dễ rú mà vậy để kia trước sau một lần cái này cứ cho đổi lại nó để kia cái này để căn để tàu miền thay để cùng liên với căn để tàu chương miền thay con đường bốn đường bốn năng việc pi chưa chưa số mũi ba số pi số mũi năng bốn năng việc kia cái này miền thay việc có bài chương à pi này chương như ban là gen này con đường gen này buồn nó cái tự thông về tôi trên sốn chương như tìm ban ở chỗ lọc pí tự buồn chương bị tự buồn cười này miền thay alpha giờ nó cười nơi chỗ lọc pí tự buồn non bình miền thay đời sang alpha giờ nơi chỗ lọc pí tự buồn chương bị thông chương pí chương bị đã tận đi hay anh ấy nhà gen prim cứ như ban đam mát gen prim giờ này pí ấy cái đom bay lợi cái lợi mà chương miền thay pi ni vitamin pi vitamin cái này anh ấy vitamin anh ấy đỏ tôm anh ấy đỏ dương cho tôm ốc bốc can ok chứ anh ấy genipi cái gì rồi khơi nhà khơi phần này ok khơi phần năm đấy hay tôm tiết cứ dương ban mày đại dương ban là can cho hay ăn nắng lâu thì đỏ tôm cho mấy bà cái này phần năm tôm tiết dương đã xin nhà này đồ hiện sinh nhắn nó dọn toàn lại chương như mười bà nơi chuẩn lo pi bà nơi chúng nó sùng khăn mà tiền bà anh ấy chỉ chúng nó sùng khăn mình tên chương pi mui tại alpha chương số tha pi mui tại alpha dương gen này dương thông dương sôn được tôi dương sôn và pi mui tại alpha này pi mui tại alpha thế hay anh ấy có pi mui tại alpha này pro prime này dương dọc sinh nhắn tam gen này chương người ta cái này do sinh nhật tam gen x tu bay gen x nâng dòng mấy cái đó có thưa ơi anh cũng nâng rút từ tám gen x này ok chương như là sinh nhật này do toàn là
ta dương đạn sinh nhà này dương đạn dương nội mình đại đại và khi chân phong chui đạn sinh nhà này mất ta dương đạn này dương đạn đỏ bột đỏ rồi còn đỏ bột đỏ bột ok chân là phong sử dụng kịch mà nè à này dương chân đạn bột đỏ bột rồi còn đỏ bột đỏ ủa à ta rang này cứ ban màu biển này bà dương mơ nơi nơi chỉ lo pi môi tờ alpha chỉ cầu môi tờ alpha môi tờ alpha chân sô tha dê nệ dương nệ thông dương sôn rứ có tô chương sôn nơi chỉ lo pi môi tờ alpha ta dê nệ dương thông dương sôn rứ có tô chương sôn nệ pi môi tờ alpha nệ ta dê f prim năng do sinh tam dê chân sô tha bớt sân chia dê đó f prim năng có đó bớt dê bốc f prim năng có bốc này chúng mình thấy Jesus thà ta nơi chuẩn lo pi mùi tờ alpha dê nệ dương nắng thông chương sôn rồi tôi chương sôn mà ok mà chẳng như mơ nè anh ấy sồn cho móc đó pi cho cả mùi tôi mất lăng từ sồn mình chẳng mà đông nè mà đông nè pi sồn móc đó pi cho cả mùi pi cho cả mùi pi đó pi cho cả mùi từ sồn chẳng tùm lấy nắng cư chưa tùm lấy đá nấu cọng ạ ạp xì nên thay vì ạp vật mình chẳng việc phơ hoa pi mùi tàu alpha ní khai nó mới ai prim co chẳng đai mình thấy ai prim co pi mùi tàu alpha có tấu chiến sâu này pru pi sôn và sôn cho một độ pi chạy của mùi từ đó mất pi độ pi chạy của mùi nắng tới sôn bình chẳng việt phương à lấy nick khai chế độ thằng đó ok thế và hai vợ tôm tiết giờ mở pi sôn từ mùi chẳng pi sôn từ mùi này pi sôn từ mùi xua tha dân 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 thông dân sôn được tổ dân sôn mình thay vì cho một độ sôn chẳng mình thay tầm lấy biết thông dân sôn này bởi vì tôi thì việc thông dân sốt được bị ai chồng màu sồn và tôi biết là vì cao bị sồn từ bị sồn từ bộ bị sồn từ chân chân bị alpha từ bộ nó có thừa ai biết thông dân sồn này chân này phải chia buộc tạm đồng ok cứ bám lần nhé ok chân đỏ pi chuột của mùi cứ chân thua tam ca kệ niệm rồi ok lấy trăm kêu vô làm quấn lấy dương phản năng hay cùng nó cái trong vô sát sát thì hiệp này là năng chứng dương bị trà máu và do dương ban tà răng rồi giấy dương bị trà máu được xa ta ok và lấy dương ok trong dương ban phản năng ấy và chứng dương đạm máu đòi và anh kìm lệ ích và thông dương sốn và cục ích và chia độ bó phí sốn từ muối và bật chung vì alpha từ bồ nón hay prim tôi chuyên sốn và chứ nó mà f cán và nó mà f cán chứ prim tôi chuyên sốn nó chỉ lo phí group x chia độ bó phí muối từ đó alpha chứ nhìn tình bàn để chia f cho hay f prime này muối sma son mà f prime này alpha có sma son này chứng đôi như bị chém á đôi f prime đô gì nhá pi thì đây pi độ pi bốc từ đỏ mà như bị chém ok má cái okay, bạn và f miên ate parma ok miên f miên ate parma ok f miên ate parma trong trong x mà chỉ môi năng
for Facebook tụi nó cứ f sma muối x sma muối và cho f này muối sma mà đấy anh này muối nhưng con này chúng nó ăn cũng đam mà ăn cũng đam với anh này muối cứ và anh này muối giống gần đi và bạn chia bạn chia muối bột pram à muối đỏ pram bạn muối đỏ pram bột cùng với bạn bông với bạn luôn được bạn muối lơ muối bột cùng bốn lơ muối trong việc này thì chia đỏ bốn bột sốn bông bốn mà nó pram mà chương phần năng mà nghe và phần năng mà pram hệ tâm tiết prim và đô xí nhá pi và đo tập bốc và bị đo tập bốc mình nhớ bị đo tập bốc lắm và bị đo tập bốc trong tập bốc cái trong cái đấy trong tập bốc cái bàn F miên ạ bạ ạ bùng bạ bạ má trong x sma alpha nâng y sma alpha ok chung group vô lòng vinh mà chung là dương miên tập tăng năng tế à lâu group vô bị đa mô vinh mà ok group vô bị đa mô vinh mà group vô một play đấy của dương ngày nay dương liên tập phần sân của em mùi tiết cứ chăm sải tam đoan pro giúp trở lại trên dương tập phần năm tỷ ta lấy dương mà dương mưa lang vây mà pro lòng hẹn lắm cứ sụp sôi mình tích hay chăm sải chăm dương tập to anh cùng mùi tiết pro đi xa mira anh cùng nắng tập tụ trở lại chương nhập số mà tam đoan mà ok cho nên chúng group cho lòng với cái thằng f chân cũng cầm nọt lơ son tập bồ nón hay đòi fx mà phần nắng nâng c chỉ cả và phần nắng chân tìm mũi cầu dương kiện ní limit để cái thằng robot bồ nón fx mà chân mình thì thằng này khai chỉ dương còn copy này mà quên máu copy hai của tôi mới dùng luôn làm lại châu chân làm lại châu đây dương cầu một này nhé và rùng một này chân như ban được chia son bồ nón đỏ pram bột son bút xong cho mọi smart bone on mà ok chân như mà limit để cái robot bone on effect smart bone on mà ok chân anh đang phản năng tìm mối mà hay tâm tìm mình là khó cứ cái chân như rộng limit để cái robot xong bộ này effect chân như con copy năng ra mà hay tâm tiết dừng phở ta một mũi này mà hay dừng chung mưu rộng lại chỗ đem đó chung mưu rộng lại chỗ hay dừng con đã xong này chung mát xong đó prime này chung luôn dương tụ tổ tớ khai chết đòn non lê xôn bồn chân khai chết đòn pram đòn non chân khai chết đòn non và bạn là ngài ok tổng tớ cổ kêu dư xa em cứ tha và tốt đa ta mình xa mê ca y xa mê đòn pram chế xin tốt nực xa cao chân mê tha chế xin tốt dư cổ nê tăng ập xa lo nê ếch máu xa mê effect đòn phần nặng chân dư bàn phần nặng hay dương bàn là lại đi thì còn một cái limit ở thời gian nào limit nắng smart cho mỗi nắng sâu nát và cái nào limit nắng nắng smart sâu về chia sim tổ tre đó mà ok hai tâm tiết cứ khô và còn năng áp sinh mới chưa chấm được sâu với data năng si chứ như còn ở với smart sâu smart này mà những cái này tự tốn mà chứ mà áp sinh smart vấn này đây cái gì chấm lại ok chấm này thì pi cứ như ban bằng hai tha prim để xóa phần năng chứng đòi fx xóa phần này dưới đây rồi với prim máu được phở tạm rụng một này trong mặt cả rụng một này hay dừng con tụ tuột cho lắng mắt nó sau là xe để xóa phần này và ok chứng ngập tâm tiết sắc xa thế phim này bằng tuột f anu cung f cầm nọt đòi xe để xóa sâu nguyên rư x xóa mới x xóa alpha đài môi tôi chứng alpha chứng dưới đây rồi với máu xóa phần năng cho xóa sâu nhưng mà anh thì mua xóa sâu và ta anh thì alpha có xóa sâu này và hai đây bạn alpha xóa sâu của gene đăng ca là gene xóa sâu nó
ពេលដែល x ស្មើ1ឬ x ស្មើ alpha គឺធ្វើឲ្យ f prime dx ហ្នឹងក៏ស្មើ0ដែរអញ្ចឹងយល់បានអានេះគឺបាន1ក៏0 alpha ក៏0បាទហើយបន្តទៀតយល់បានជា x ស្មើប្រហែលហ្នឹងមកហើយយើងគណនា j prime ព្រោះហេតុអីព្រោះដោយសារតែ f prime dx យកសញ្ញាតាម j x អញ្ចឹងយើងត្រូវតែ derivation x ដំសាទៀតដើម្បីដឹងថាតើនៅចន្លោះពី1ទៅ alpha ឬក៏ពីដកអណនទៅអពី0ទៅ1ឬក៏ពី alpha ទៅ4អណនវាបុករដោនៅត្រង់ចន្លោះណាអញ្ចឹងយើងត្រូវ derivative ទី2 derivation x សាទៀតព្រោះលំហាត់ប្រភេទនេះបើសិនជាសិស្សធ្វើសិស្ស100នាក់ប្រហែលជាមានតែសិស្ស5នាក់6នាក់ដែលអាចធ្វើបានណាព្រោះលំហាត់នេះគឺគេត្រូវតែឲ្យយើង derivative ទីតង់ប្រភេទពពក derivative ទីតង់ពុំត្រូវតែរកធ្វើយ៉ាងណាអើពពកក្នុងការគណនា derivative ពីតង់គឺបងត្រូវទៅធ្វើយ៉ាងណាអឺ derivative អនុគមនឹងម្សាទៀតអូខេយក derivative អនុគមនឹងម្សាទៀតមកហើយយើងបំពាក់អឺអនុគមហ្នឹងហើយយើងត្រូវទៅរកថាតើ alpha នៅចន្លោះណាអញ្ចឹង alpha នៅចន្លោះណាយើងត្រូវទៅប្រតិស្ថាបនតម្លៃកណ្ដាលបាទហើយអឺគឺមានតែប៉ុណ្្នឹងទេគឺនិយាយរួមលំហាត់ហ្នឹងគឺចំណុចដែលគេចង់បានគឺចង់ដឹងថានៅពេលដែលគេគណនា j prime នៃ x គោម្ដងគឺចង់ដឹងថាតើនៅចន្លោះពី1ទៅ alpha j នៃ x នឹងធំជាង0ឬតូចជាង0ហើយអញ្ចឹងយើងគោម្ដងគឺចង់បានសញ្ញាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងនេះត្រូវ derivative ពីតង់ derivative នេះនេះភាសាឲ្យ derivative j នៃ x របស់វាហ្នឹងភាសាទៀតជាមាន j នៃ x គឺស្មើនឹងណាបាទអញ្ចឹងអរគុណច្រើនហើយមានតែប៉ុណ្្នឹងទេហើយយើងព្យាយាមធ្វើឡើងវិញទៅបាទពូលំហាត់នេះវាស្មុគស្មាញហើយសង្ឃឹមថាបងធ្វើឡើងវិញទៅបាទពូបងអាចធ្វើលំហាត់មួយហ្នឹងប្រហែលជា4ដល់20ដងទៅប្រហែលជាអាចចាំហ៎ពូចាំរបៀបក្នុងការធ្វើវាពូលំហាត់ប្រភេទហ្នឹងគឺរឿងស្មុគស្មាញកន្លែងរកសញ្ញាវាបន្តិចបាទអញ្ចឹងចាំស្អែកជាងយើងបន្តទៀតបងពូយើងចាំស្អែកយើងបញ្ចប់បញ្ចប់អនុគមទាំងនោះព្រោះយើងពូវាច្រើនណាស់ណាអូខេចឹងអូខេបាទហើយបើសិនបងប្អូនចង់បានមេរៀនបន្ថែមបងប្អូនអាចចូលទៅក្នុង YouTube របស់គូក៏បានដែរមានបងប្អូនចង់គាត់ចង់បានមេរៀនបន្ថែមទៀតគឺគូមាន YouTube ដែរហើយប្រហែលជាខែក្រោយទៅប្រហែលជាគ្រូអាចលីវវីដេអូនៅក្នុង YouTube មួយសារទៀតបាទចាំមើលគូអាប់ឡេតតាមពីឲ្យពូគូចង់ឲ្យបងស្វែងយល់អំពី YouTube ដែរពូ YouTube វាមានសារៈសំខាន់បាទ YouTube គឺមានមេរៀនជាច្រើនដែលល្អល្អអូខេអញ្ចឹងហើយគូក៏មាន website មួយដែរបាទ website នេះគឺ www.teacherchamnan.com អូខេអញ្ចឹងបងអាចចូលនោះហ្នឹងដើម្បីមើលមេរៀនលំហាត់ខ្វីហ្នឹងបាទអញ្ចឹងអរគុណច្រើនបាទអូខេបាទ